Makkusikorsuit Kujataani immakkut angallannermi februarimiilli unamminartorsiortitsilerput. Sikorsuit ima ajornartorsiutaatigilerput allaat nioqqutissanik pisariaqartunik pilersuinissaq pilersuisumit ajornartorsiutigineqalerluni. Tamannalu Aapilattumi ilaqutariinnut kipiluttunartumik inissisimatitsilerpoq. Sakkortulaaraluaqaaq, sakkortoqaaq. Taamatut arlariinnik meerartaqarluni. Sapaatip akunnera kingulleq naallugu nunatsinnut tikeraartut, tassa kunngi dronningi meeqqatillu tikeraarnerat naggaserlugu nanorsiuleraluarsimasut Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavarput. Ataasinngornermi juulip ulluisa arfineq-pingajuanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Makku sikorsuit Kujataani immakkut angallannermi februarimiilli unamminartorsiortitsilerput. Sikorsuit ima ajornartorsiutaatigilerput allaat nioqqutissanik pisariaqartunik pilersuinissaq pilersuisumit ajornartorsiutigineqalerluni. Tamannalu Aapilattumi ilaqutariinnut kipiluttunartumik inissisimatitsilerpoq. Nunatta Kujataata imartaa qiviarutsigu ullumikkut ima isikkoqarpoq. Sikorsuilli ukiup affanngulersumi, tassa februarimiilli, angallannermut ajulisoortitsisarneri innuttaasunut eqquivoq. Assoruunalaarpoq, assoruunalaaqaaq niuertarfiit naalisani. Taavali immussuarnik qallersuutinik amigaateqarnerat erseqqinaq, tassami kipiluttuneqarniarnerit tamakku tungaatigut. Nioqqutissanik apuussiniarnermi KNI aalisariummik nioqqutissanik Nanortalimmiit Aapilattumut assartortussamik qaammatini kingullerni pingasuni attartorpoq. Tamatuma saniatigut qulimiguulimmik minnerusumik usisinnaasumik nassiussisinnaasarsimavoq. KNI taakkua saniatigut angallateeqanik ilaatigut Narsarmiinut pajuttuisussanik attartortarsimalluni. Nioqqutissanilli pingaarnersiuineq avaqqunneqarsinnaasimanngilaq. Nioqqutissat pingaarnerit, taratsut qasilitsullu, ullaakkorsiutit, arnap immuanut taarsiut, suaasat paasitat qillertuusallu. Kujataani sikorsuaqartarnera nutaarsiassaanngilaq. Taamaammat tamanna aamma pilersuisumit upalungaarfigineqartarluni. Ukioq mannali ukioq allanit allaaneruvoq. Tassa ukioq manna ajoqutaangaatsiarput, ajoqutaaqaat. Kujataani sikorsuaqarnera peqqutaalluni nioqqutissaaleqineq pilersuisumit ajuusaarutigineqarpoq. Pissutsit taamaannerit Kujataani pisisartutsinnut soorunami ajuusaarutigaara. Taamaannera arlaannattaluunniit naammaginertinngilaa. Nunamili pinngortitamit pinngortitallu nukinginnit sunningaasaqisumi niueqartuunerput nassuerutigeqqiinnartariaqarparput. Aapilattormiu Titsus Titsussenip sikorsuit ajalusoortitsigaluartut. Tassa naamagisariaqarparput allatut ajornartumik. Sakkortulaaraluaqaaq, sakkortoqaaq. Taamatut arlariinnik meerartaqarluni. Tassami tikitseqanngitsuarnerani. Nunatsinni illoqarfinni nunaqarfinnilu assigiinngitsuni 30-ni Nunatta Isiginnaartitsisarfiani isiginnaartitsisartunit aasap ingerlanerani angallammik tikinneqarsimalerput. Aningaasartuutilli annertunerunerat pissutigalugit sumiiffiit affaasa missaat tikinneqanngitsoorput. Nunatta Isiginnaartitsisarfia oqoqalerneratigut aningaasartuutit saniatigut aningaasaateqarfinnut qinnuteqaatit ilaasa iluatsinngitsoornerat angalanerup tamaanga kipiinnartariaqarneranut pisooqataasut Nunatta Isiginnaartitsisarfiani aqutsisoq pisortallu tullersortaa Carl William Jeremiassen oqarpoq. Angalalluni isiginnaartitsineq kingulleq juunip 17-ianni isiginnaartitsissutigineqarpoq. Nunatta Nunatsinni pinngortitami sumiiffiit immikkuullarissut ukiorpassuarni takornarianit ornigarluarneqarsimanermik kingunerisaanik aserfallassimaqisut iliuuseqarfiginiarlugu Naalakkersuisut 3,8 millioner koruunit sinnerlugit tapiissuteqarput. Sumiiffiit arlallit takujuminarsarniarlugit allagartalersuisoqaranilu atortulersuisoqarsimanngilaq. Kommunini ineriartortitsinermik suliaqartut qinnuteqarneratigut ilaatigut Qassiarsummi innarluutillit perusuersartarfiinik pisuffissanik sanaartornissamut, Kapisilinni isikkivissiornissamut ikaartarfinnullu Ilulissani ikaartarfinnut Upernavimmi Siorapalunnilu illoqarfimmi allagartalersuinissamut aningaasaliisoqarpoq. Suliniutit maanna aasallu ingerlanerani aallartisarneqarsinnaasut ukiullu naanerani naammassereersimassasut Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Sapaatip akunnera kingulleq naallugu nunatsinnut tikeraartut, tassa kunngi dronningi meeqqatillu nuanneraluartitsiinnarlutik arfininngormat angerlamut aallarput. Avannaarsuaaniillu Kujataanut angalanertik naggasiivillugu nanorsiuleraluaqaat. Kunngi nulianilu igalikuliassallutik Itillimut tallimanngormat tikipput. Aqqutissaat kunngikkormiunit siullermeerluni aqqutigineqalinngilaq. Kunngi Frederiummi aataavata, kunngi Frederiup qulingiluaata aqqut taanna 1952-imi aqqutigimmagu kunngip aqqutaanik taaneqartarpoq. Kunngi nulianilu Qaqortumi unnuisussaagaluarput, sikorsuilli peqqutigalugit Igalikumi unnuisussanngorlutik. Immikkuullarusumik eqqaamajuassavara inuutillunga, siullermik oqaluttuarisaanermi Igaliku nunaqarfinnguaq kunngimik unnuiffigineqarmat. Tikeraallu tikeraarnertik arfininngormat kingullermi Pituffimmi aallartikkamikkuli takusarpassuaqareerlutik nuanneraluartitsiinnarput. Selvfølgelig alt for kort i min verden. Sivikippallaarujussuarpoq. Sorpassuimmi piffissaqarfiginerunissaat pisariaqarsorigaluarpara. Marluliaatimillu Aasianniit Nuummut peqataanerat aamma nuannaarutigaat. Jeg synes, det har været en stor glæde at rejse med vores børn. Meeqqatta ilaginerat Kalaallit Nunaannilu misigisaqarluarnerat takullugu nuannaarutigeqaarput. Kingullermik tamaaniikkamik pingasuinnarnik ukioqaramik eqqaamasaqarpallaannginnamik. Kunngi Frederiup kunnginngornissaminut nunarput piareersarfiit ilaattut atorsimallugu Katuami sisamanngormat oqalugiarami oqaatigaa. Nunattami tunniussassai kunnginngornissaminut iluaqutigisimavai. Grønland har jo præget mig, og Grønland har styrket mig. Kalaallit Nunaat uannut sunniuteqarpoq. Kalaallit Nunaatalu ukiorpassuarni nukittorsarnikuuaanga maanna atuuffigilikkannut. Tikeraat tikeraarnertik naggataarlugu arfininngormat Narsamiillutillu Qassiarsummiikkamik sialussiuissorput. Nunarpullu isorartoqisoq angallavigereerlugu uteqqinnissartik neriuutigilereerpaat. Forhåbentlig meget snart. Neriuppunga qanittukkut tikeraaqqissinnaassalluta. Misigisassarpassuaqarpugummi aamma pinngortitamiinnerorusukkaluarpunga. Og tager de deres svigermor med? Sakimmi taava ilagiumaarpisiuk? Periarfissaqaruni qularinngivippara angalanermut taamaattumut peqataarusussagaluartoq. Kunngi Frederik dronning Marylu Narsami Qassiarsummut arfininngormat ingerlaarmata sumiiffik angallavissaat nanoqartoq paasitinneqarpugut. Taamaattumik angalaqatigiit nanoq takorusullugu nuna sinerlugu ingerlaaratsigu naammattuussanerlugu piffissap ilaani pissanganarsivikkaluarpoq. Kunngi dronningilu tamanna sioqqullugu apersornikuugatsigit nanorsiuleraluarneq apeqqutiginngilarput. Borgmesterili nannumik naammattoorsinnginneq pillugu ugguarpoq. Immikkuullarissimassagaluaqaaq kunngi siullermik nunatsinnut tikeraarnera taamaalilluni nannumik takusiffigisimasuugutsigu. Tullissaani taanna isumagisariaqassuaq. Ja. Ilumut tikeraat nannumik takusimasuugunik immikkuullarissimassagaluarpoq. Kunngip nuliatalu tikeraarnerat KNR-imit takoriikassitut malinnaaffigaarput. Angalaneraniillu sivisunerusumik aallakaatitassiat ukiamut aallakaatinneqarumaarput. Ukrainemi illoqarfiit arlaqartut russit qaartartuinit ullup qeqqata siorna saasunneqarput. Illoqarfissuarmi Kryvyi Rihimi inuit qulit toqutaapput 31-llu ajoquserlutik. Ukrainemi illoqarfiit pingaarnersaat Kyiv aamma eqqorneqarpoq. Приехал на торговую точку выгружать товар. Точка была закрыта. Nioqqutissat pisiniarfimmut eqqussuleruttorlugit aqqut matuneqarpoq. Iserfissaralu saassunneqarluni. Suut tamarmik siaruartiterput sapinngisannillu toqqorlunga. Kilerpungali. Toqqorpunga tupinnaannartumillu annallunga. Kyivimi inuit qulingiluat qaartartumeerinermi toqutaapput 33-llu ikiligaallutik. Tamakkuupput Qanoruumi takutissinnaasagut, aqagu nalunaaqutaq taamaalippat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Nutaarsiassaatigut allat aamma KNR.gl-imi alakkartersinnaavatit. Unnussiorluarisi.